Kiambo teke no ko ino onso no kangwa kongo dan totela mono wa mwane no mono wa leke no mono wa kunde no mono wa tekolo no mbokelelo mnazi na dia madi ya masamba manga sengene na imono kikilondo ayo yaiza tumbulu ila mnandinga ya kikongo kiaku kiangani kiaku mbuta kina mvwedi mbuta ngize didia kampas voto amoke na kaka moke na kaka atu fete moke na momundinge to ya kikongo ndinga nkuluze to ndinga ankaka batu sisila kewawu ko iwawo ngizi dimpasivo ya moke na kwa yetwa kento kwa na ndumba antunge yai yetwa kento ovo wana ndumba antunge yai ekima kaka kikilu ovo eyuma tunuani nanga ikalanga vo nituzeto iyuma kikilu tuta nuani na mamutandwe kiaki nitu fete kala yambote kilendi kala evumuko emfuenge zifete donganana etulu kifete kala kikilu vana fulu jambote kwani makeup imama mokikilu tuta lukila kento ya inke belenda nga vaika kuvuka tudidi makeup ko wana kemone kako entsuki kunantu ntsuki za mindele zinatutulanga ile kwa kikilo yoyo ile kwa itatu yoyo kikilu tutatuma nuanina mwamuntu ngeyai kimonanga diaka wanandumba ko oka baki de mpata obaki de nkama mpata odidi ndambo ondamo mpe yani vo bikantete yasumba kani binzungu bya miyalunda yasumba kani mbungwa me yalunda ovavana mbazi kinansompa ile kwa men kwenda gyantikila ezingo munanzo ame nkatu kimonanga udiakako owunu kyaki omwana ndumba voka bakaka kempata ntinu kaka mfete kwenda kwa akademia ngenda katulaka de vumo ngenda manti semfuenge ngenda mpasivo etulu kyatuma manta diaka voka bakaka kenjimbo mfete sumbe makeup miana ni kuti mivaiki diokoko kumbuki ngandi kuti diaka makeup ngita gokoko ivaiki ina kikilu itabokelelwa mnamputu wa prova dagwa kani kuti mvula inokene makeup mama na kimeka tukanga ile kwa yoyo tulokilanga kabelu za India kuti zitavai kokoko eza zina kikilo mona mfite sumba zinazilueke kikila temu na makungunu diambote kantitu ele koyo ya onto no tuvanganga votu ele kuna longo wana beta sompe ntunge ya ivobele kuna longo kebeta lenda mambuko yani muntu kutu wake kwenda kunanzwa longo kiendi kwa nikaka inkutu ya nikaka yezi makeup yezi peruka zani kekwenda nati kani bilonge byabi nkatu kani nzungu ya gyantikila nkatu ya onto no kaka se vuvu shade panela kutu ngwange munaki mputu shade panela munaki kongo vovotu vovelevo etiki nzungu enkinje mo bevangisa onkento vose ke sompa shade panela kibokelelwa nga munaki mputulukezo munaki ngelezo vo wedding shower munaki falansa kutuwe munaki falansa enkumbo yoyo na kyalwe kevoki na bavana ngamalongi makifalansa nkumbo yoyo muno kyakalafo konanga wow koko kaka setulukilanga vo kina mvangise elukutalaka nulwame lwa baby shower ke baby shower ko wedding shower kina mvangise lukutaka nulwame lwa shade panela ekundi ya mekina ikuiza yao bekunda tinelle kwa nkwenda gyantikila kunanzo ete di tongo tu etuke tutavuandi lako twatela makaka tukalanga kadi konto muntu okuiza hekima kyane ntima ketuzayane niko endose tutuzayane nkundiame kanti munantima kuzeko elle kwa gyo keta kunnatina keta kukaila nkyadiambu kavovelekyo
nkiadiambu wayangalala kena wayangalalako. Tuyambulanga maonzo no bundi laka kevuvu vakundi sebandatina akundi sebamvana ngemmosi udiyantikila kwako. Utasumbe kabelu zako sumba ngampenzungu tulanga vanambela. Utasumba enkutu yako sumba ngampe embungu wako kwenda nuino maza kunanzo wako. Sumba ngomapapa sumba ngampe ezalu yako wenda lahambilanga kunanzo wako. Kadi ekinkulu tutamana kiosisa. Ekinkulu kikili muna kinkulu kikili wa uno mwana nkento onto no volo kikaka vana oyantikidio tuluka. Kani kutu kuna mafata voyantikidika ko tuluka vo sempatu ke kwenda vangingi sebunda ke kwenda kotingi wake tekomadi okomani wake teke mbala zano wake teke nguba zani enzimbo zazine ndambo usumbidi yake mbongo kesinga vatila endambo usumbidi kani pidi usumbidi kani nzalu otudi diovana ambazi kina nsompa ile kwa yame nkunda giantikile zingu kancho uno kiaki nani diya kutala ngomo mama nani diyaka yeto mama kaka tuluki langa mono mfete mone kanga kaka vo ambote mbote yimambu kaka tutaluki lo awe egwe toko kwa onto no tutavondele nitu ogwe toko kwa onto no tunuani nango tuluaka kunanzwa atongo mvumo si unanzole longo lumwanganeni mvumo si unanzole wantatu longo lufuiti mama kaka tamuza kaka yeno ole keluna kone mambo ko kantelle kwa yoyo lukonda bakingi muna lukutakase lolo lwa wedding shower muna kingelezo muna kimputulukezo vo shade panela yi jambo te kwa nidina uvangisa kantitu eya kulekwa iya untete ofite kwenda giantikila kuna longo lwako kadi untima mya wantu ketuzemyoko tuzane nentima tuzane endose untima tomba tozaila kwetu nkatu idinavo luvutuka vanampambo vana la vidila yoyo.